Ṭha hai maw? Tuni damnak cahnak in petu kan Pathian si, lungawi um. Kan au rero hai, ka rong lang lonak tla rei i tu zan cu malte ka rong lang duh duak ta i cumi cu ziang a si ti si le, Pathian zarah kan Falam hi tlun a thei i Falam tampi an tlung i, lungawi um nasa i culen Falam mipi pawl tla kha cah ka duh zetmi cu hmun tin ihsin mipi tampi Hakha lam ihsin tla siseh, Kawlram ihsin tla siseh, inn hlumhlum ding tein mi harsa tete an raltlannak ah sumpai tla cozah ah le hna an ṭuan thei lo tikah ti an hnaṭuannak ding ziangtinkim sumpai tla harsatnak tampi a um ti kha kan theihthiam a ṭul zet ding i tu vek tik cu ah dawr khan dawr thil man tla an kai ciamco ti vek tla kha online ah um kha, kha vek ah ho kha kan Khristian mi sinak kan langter ding. Pakhat le pakhat harsa mi harsa tom in bawm aw tawn in, kan um tik cu caan si lo maw tu hi. Ziang ruah so a cu ti vek i ral an tlan i kha ti vek in ti a ra lut hmasa i dawr pakhat te keimah le ka neih si le ka hlawknak ding a si ahcun midang an thih kha le poi lo ti thinlung tla kan neih pang si ahcun aw kha, kha a ṭihnung nasa ho kho. Nangmah lawng kha dawr tuah lil lil awla mipi ra tlung hlah sehla ziang sawn a khong cuang ding. Ok. Curuang ṭha ten ruat uh dawr tuah tete pawl tla kha a pa ngai tein nan zuar khal si le a pa ngai tein zuar uh. Mipi hrang ruat tein um uh. Cucu a ṭha bik ding. Ziang a ti si le cu mipi tampi tu ah Falam ah an ra tlung rero ding i harsa tete in si raltlan, ralkian hi harsa tuk ruangah an kian i an ra tlung a si. Cumi kha chance la tahrat in nannih i dawr rak tuah zo pawl khan thil man khung pipi khan nan zuar pang ding kha a phan um nasa. Kan unau khat lam pawl tla an lo thei si le cu Falam hi aw ning zakza tak ko kan si ding ti kha ka run rel duh si. Curuangah, nan thil man ti vek khal kha a pa ngai tein zuar uh. Dawr kha man ti vek khal kha maw kai ciamco hlah uh. Na inn tla kha bom an thlak i siat ṭheh lo kha Pathian lo kilkhasak ruah ho kha si ti thei in kan mipi pawl kan Falam mi pakhat le pakhat lungrual zet in le duhdawt awknak in ke kan kar tlangpi uh. Dawr man, dawr khan khal kha punghman tein feh seh. Cule tu hmun dang i a tlung thei lomi ti vek tu i raltlan mi tete ti vek maw? Hakha lam i ummi khal seh, Thlantlang i mipi pawl khal siseh, Falam lam i an rat ti vek khal si le welcome ṭhat ding. Ziang ruah ti si le cu a ziang Falam tla hninghno takin um sal seh. Kan Falam hi nikhat khat ah maw a pa ngai zet i um ve thei ding ho kha si. Kan lam khat lam i, dalan ti vek khal kha nan thinlung a re ciamco hlah uh. Dalan ti vek nan ti ruah tu ni thleng ti ral nan neh maw? Ralkap pawl uknak thotho a ho kha tu hi kan um ti hi thei men ding. A ziang sa dalan ti vek kha online nan post awk ciamco. Dalan pawl hin hnoksak nan ti. Um men huah hi uh. Nannih in ziang hmanh ah Kawlram hi nan uk ṭhi ṭha thei cuang cek lo. Kan Chin pi ne lawng hi independent kan ngah ding ah maw nan neih? Ningzak ho kha si kha kha. Ua ning tla kan hoi pe nan ti sap bai. Ruat uh. Mipi harsatnak pe ding in maw tu hi nan din? Nan min pu lengleng in Kawl ral, Lai ralkap kan si nan ti PDF ti vek tla cun a PDF kha phiat ṭheu nan zaten. Ningzak men si. PDF ti khal ding tlak ding, bun tlak ding khal nan si lo. Damiah nan si, damiah mipi harsatnak pe pawl hi. Curuangah ṭha ten kan ruat pei uh. PDF a bunmi pohpoh pawl hi line pakhat ah kan hmu i tu lai cu khuapi sung i, ralkap tete pawl kan him i khuate i ralkap pawl an thi an run ti ta kha ruat hnik uh, mi aa nan si lo kha ṭha ten ruat uh. Curuangah maw a thupi bik a si ah cu kei cu ka au rero zo kha. Falam tla tlung ngai seh. Falam hi ṭha tein a ding ding i ṭha tein um seh. Dalan ti vek khal kha nan thinlung a um ciamco hlah uh. Dalan pawl hna in nan sual sawn si, nanmah kha dalan huatu pawl le, dalan ti au rero pawl kha mipi harsatnak petu hiau khaw dalan cu nan si. Tu boruak ah ziangti hman in tu kumpi kum ziat so sung so hi kan Lai ralkap hi nan um aw ta, nan um ve hai si lo maw? Ka au zo kha, CNA pawl tla umnak tla cu kum 40 le ti nan si zo si. Ziang so thleng danglamnak tu ni thleng tiang hi um. Harsatnak lawnglawng si nan pek. Harsatnak lawnglawng si nan pek. Ruat hnik uh. PDF ti vek a ummi pawl hmuahhmuah, People Defence Force ti pawl hmuahhmuah khal hi mipi harsatnak lawnglawng si nan pek. Nan duh lo zong an um pang si le, nan duh duh in mipi nan ti ciamco in meithal in kah tla nan tum i nan ning hman zak lo in. Mipi harsan hai nan pe tawk lo maw si? Nan pe tam tawk lo maw si? Nan duh pek hrih nan duh maw si? Lamzin ti vek khal kham hnuai hni hlah uh ka lo ti kha. Curuangah hin ṭha te khur khuaruat tikcu caan a si. Mipi pawl ṭha ten tlung hai seh. Hahdam tein um hai seh. Falam mipi pawl a tlungmi sun milian deuh kan unau kan lo rinsanmi pawl kha mi harsa tete pawl i dawr thei dingin nan thilri ti vek khal kha zuar uh. Rum man ti vek tla sang tung ti ciamco hlah uh. Pathian in lo kilkhawisak ruah na bil ding kha him ti kha thei awla. Curuangah kan Falam hninghno sal seh. Chance rak la tum in tikcu caan hi hmang ciamco tum hlah uh. Online ah an simi thuphan khal a si ka zum i a tak khal ka zum le kan Falam cu duhdawtnak in pakhat le pakhat kan duhdaw aw ṭenṭo i a ṭha zet. Curuangah maw thil man ti vek kha a hlan in a zuarmi kha cuti vekin ti Kawlram i Tahan in a lak i malte na miat le tawk ti men aw. Tampipi kha va ṭin ciamco in tikcu, va chance kha hmang ciamco hlah. Nangmah na rak tlun hmasa ruangah ka rel kha mi mipi ra tlung hlah sehla nangmah lawng um lian le na ning a ṭih kei. Zan kha na i that thei lo ding ho khaw dawr nei pawl kha ruat hnik uh. Mipi pawl ra tlung hai seh, hahdam ten ra um hai seh, punghman tein khuate lam khan lo dawr hai seh. Maw? Cucu thupi bik si. Nan CDM ti vek kha PDF pawl kha hua ciamco hlah uh. A san caan khal a si nawn lo. Tampi hi sin a tuhla kha thei i thinna zet. Nan CDM pawl maw mawi thah ṭhem in ti vek tla kha ṭongkam ti vek tla kha um si lo maw? Na ti rero dingmi, na siatsuah tummi rero pawl kha kanmah Chin mi, kanmah kan Falam mi, Hakha, Thantlang, Tidim mi ho kho an si, Chin mi ho kho an si thotho, na u le nau thotho. A kha nan CDM na huat rero ruah khan ram hi a ṭha cuang pei maw? Kan Kawlrampi hi kan neh ding taktak a si ahcun maw, vanzam kahnak hi kan neih ṭhepṭhep a ṭul ho kha aw. Curuangah hin kan te neu tuk lai. Ziangti hman in ti ngaihnak um lo. Curuangah hin mipi kan him thei dan ding sawn hi khurkhua hi ruat a cu thlang lo maw si? Kan caan hi caan sia tuk a si. Kan dam sung caan tawite ah hin Jesuh Khrih ratnak ding tikcu caan hi a nai tuk zo i cumi sung ruah te ah hin aw, Hakha, Thantlang, Tidim, Falam ti hi do aw ciamco ding kan si lo, duhdawt awk zetin tikcu caan hmang sehla a ṭha thlang lo maw si? Mai hrang lawng hlawknak i tikcu caan hmang i um kiarkiar pawl kha ruat hnik uh. CDF hruaitu pawl, kan zaten kan hruaitu pawl kha khurkhua kan ruat pei uh. Nangmah cu US ah na um i, Australia, Europe ram ah na um i, hmun him ah na um i, na ke na phau deuhdeuh i, mipi pawl i an lo uar thei dingin thuphan phan kha nan au ciamco i khatlam khatlam kei cu ka ti kha, A saih B saih tiah ṭong ka paih lo. Kanmah Falam lam khal ah siseh, khatlam khal seh, a Zangiat lam khal seh, Hualngo lam khal seh, CNA lam khal ah siseh, hruaitu zo vek khal hmun him ah nan um i, nanmah cu nan au kio ciamco i, nan ralkap tete pawl hi, fale te, nau le tete pawl hi ral nan doter ciamco i, neh le neh cuang si loin an nunnak pakhat te thimi hi a pamhmai tuk hin nan thei lo maw si? Ui an va um lawmam ve. Ṭhaten ruat uh. Fimvar zet i um cu thlang ho kho. Mi ziangzat so kan nau le hi ziangzat so thi lai ding timi tla hi ruat aw la. Zang an nunnak hi maw, nun hi an duh kiar ki ve ho kho. Curuangah hin ziangtin si maw khurkhua cu ruat a cu ho kho, felfai takin timi hi ka rel duh. Curuangah hin Falam lam ih boruak lam kha. A thupi bik ahcun kan Falam kha mipi a tlungmi pawl kha ka au hnawhsannak bik cu tuizan ahcun mipi a tlungmi pawl kha duhdaw aw tein um uh. Mi harsa tampi nan um. Kan Kawl ralkap pawl misual ti kan ruah reromi pawl hman in si maw, Falam hi an ti ṭhat tum ih an lo bom rero lai ah chance rak la tahratin na thilri kha khung pipi in zuar ciamco in le na inn a himmi sunte kha dawr khan ti vek kha khung pipi in zuar ciamco hlah, ti ciamco hlah. Na bom theinak Pathian ih thluasuah a lo pekmi kha mi in ei ve hai seh, rak hmang ve hai seh ti thinlung nei tein duhdawtnak ke kan kar pei uh ti kha ka ron rel duh. Curuangah kan Lai ralkap pawl ka lo cah duhmi cu tu ah hin dalan ti can, dan CDM ti can kha a si nawn lo ho khaw. Ziangruangah ti kan caan in a pek nawn lo. Khai na ti rero sungah khan maw harsatnak tampi na pe rero men ho khaw si. Curuangah ṭha tein kan ruat pei uh. Nunnak nei kan si ti hi thinlung nei in duhdawtnak in ke kan kar pei uh ciar in khat le khat kan feh tlang vivo pei uh. Hakha, Thantlang ti vek huat awk tikcu caan si nawn lo. Falam pa ti awk caan kha si nawn lo. Mi pakhat a thi si le aw a va poi ve tiin kan tuar aw pi pei uh. Nan cak ngan tla kha maw nan ning hman zak loin khatlam ih kan unau pawl kha tunaite ih Falam a thimi, Tlawngsei ah a thimi, nan CDM a thimi tla kha nan ca post le nan ca comment kha siar ngam ding khal a si lo. Hi ti vek ih duh in si lo sawm an tlun ti vek ma nan ron nganmi kha nan ning man zak lo ma si. Kha vek thinlung maw si kan rak nei. Kan unau Mizo pawl ih comment an ron pekmi tla kha zoh hnik aw. A tikcu caan khal a si nawn lo kha ti vek kha huat awk ding tikcu caan kha a si nawn lo. Kan Lai ralkap pawl kha nan CDM pawl kha huat ding tikcu caan kha a si nawn lo ho khaw. Khurkhua ruat ding thei tikcu caan si, khurkhua kan ruat thlang pei uh. Remnak timi feh thlang sala. Kan domi pawl hi kan neh tengteng ding a si timi hi thinlung nei in kan tuah e, kan do rero ko e. A si ko nan tuni thleng tiang ah ziang ha ra thleng. Ka rel kha kei cu, ka rel sual sawm. Kan lung a rual lo ahcun maw, kan Falampi khal hi kan lakmi hi an la sal ding ka ti, a rei hlan ah an ron la mai si lo maw? Kan lung a rual lo, nanmah cu khei Falam pawl, CNDF pawl an kham lo, CNF pawl an kham, nanmah le nanmah nan puh aw ciamco lala cu maw kha sual kha. Ṭhenkhat ral hman do lo, hmun dang, ram dang ih ummi pawl khal in ral an thinlung in ral a ziangtin si maw? An thlarau a ram a si ding. An to hmun tein thuhla an rak thei dekdek ih a hmun ih ral do vek rori an rak rel thei cu. Kha ti vek in ziangtin sawn nehnak cu kan co dah ding. A teu in a nai lo lutuk. Curuangah a thupi bik ahcun minung timi cu thinlung thleng thei rero a si ih, curuangah kan hngak aw phot ding ih, kan thazaang tla kan sawr khawm aw ding ih, hi kan domi kan neh theinak ding ahcun ziang ha kan tlaksammi ti hi kan khawl ding ih kan tuah pei uh. Khuai va sim ih kan va la ih kan khuai laknak ah a hrang a dang a ra um sal kha ti vek pawl pungsan deuh kan si cu. Sakhan veikhat kan va lak ih kan lung a awi zet ih a rei hlan ah amah pa ngai thotho ah a ra cang. Curuangah hin, hi mi kan nehnak ding ahcun ziang ha kan tlasammi timi sawn hi kan ruat thiam pei uh cu ihsin ke kan kar pei uh ti kha ka rel duh. Huat awk tikcu caan a si nawn lo. Lungrual te le pakhat le pakhat bawm awk tikcu caan a si timi kha ka ron rel duhmi si. Kan Falam te raltlan kan pi le kan pu le kan nu le kan pa, kan u le kan nau hmun dang dang pawl hi an ngai tuk zo. Curuangah raltlannak ihsin kir an tum thlang. An tummi tete pawl a rak um cia pawl khal khan ṭha tein rak duat uh, rak enkawl uh. Maw? Kan ral pawl hi kan rawl ah an cang ding ti Bible sung ih a ti vek khan kan ral ti kan ruat reromi pawl hin tu hi bom a ṭan tla in ṭanpi rero ih hi tla hi Pathian ih thlacamnak, kan thlacamnak Pathian a sang tla si ke maw ti vek tla kha khurkhua ruat ding a si. Ralkap pawl lam ih ka ṭang ih ka rel a si lo ih ka rel duhsammi cu politics. Naingai ih tama pakhat na si ahcun na theithiam ve mai ding. Kei Kawl ralkap pawl ka tu ah hin an lamah ka ṭang lamlam lo ho kho ti hi thei uh. Mipi thotho si ka si, mipi ṭantu ka si kei cu. Chin ka si, Chin. Falam mi khal ka si, Hakha mi khal ka si, Tidim mi khal ka si, Thlantlang mi khal si, Mindat Matupi mi khal ka si. Kei cu Chin timi thinlung nei dingmi ka si. A ṭul a si le PDF pawl, kan nui ka rel kha, kei nai hmun dang ih nan cangvai dan a ṭhat lo ruangah online in ka lo phom ciamco zo hai kha, kei cu khati vek minung ka si. Lungrualnak timi ka duh ih, cule nan mualpho ding ka siang lo, cule harsat nan tuar ding ka siang lo. Mipi ralkap nan si sia mipi hi nan ṭanpi ding si. Mipi pawl in a ṭha bik ih an tuahmi mi hi nan thlawp sung ding si. Nanmah in nan cawm thei, nanmah in nan enkawl thei ih, nanmah ih ziangtinkim hmuahhmuah nan ti ṭha ṭheh thei a si le cu mipi pawl in nan duhdum mipi hi nan control ding. Nanmah in ti theimi nan nei lo, nanmah zianghman tuah theimi nan nei lo si a siangah saw mipi cu harsatnak hi pek nan tum ṭengṭeng ringring kha kha ṭha tein kan ruat pei uh. Aw, kha, curuangah pacang khurkhua ruat thei cun khurkhua felfai te ruat a cu taktak thlang a si timi kha ka ron rel duh, curuah a si ka ron live. Tuizan ah a zohtu tla tampi nan um ih, ṭha tein khurkhua kan ruat pei duh. Dawdawknak hi kan ram ah leng seh, cule nehnak kan co vivo ding a si timi kha ka ron rel duh. Neta le kan ron live leh ding. Ramdang ummi, ramthumnak ummi pawl ka ron lo ca duh. Nan duhduh khan nan tohmun khan hi Kawlram thu hi ron rel ciamco hlah uh. Kan Chin ram ih raldo thu rel ciamco hlah uh. Zianghman a tak khal in nan hmu lo. Ziang vekin thil an tuah ti khal nan hmu lo. Thu phanphan lawlaw si nan ron relmi kha. A tak pakhat hman a um lo. Curuangah thuphan rel hi cu awk ciamco ding khal si lo. Nan fale te pawl harsatnak hi pe rero lo awk la, cucu a tawk a si mai. Curuangah ṭhansonak, mipi hrang ih raldo rero kan si vekin kan ralkap tete pawl kha mipi hi harsatnak kan pe lo pei uh, mipi sawn hi kan bawm pei uh, mipi pawl an lam kan phit lo pei uh, mipi pawl sangka kan onsak vivo ding ih mipi hi zalen takin le mipi an um thei dan dingin kan enkawl tum pei uh timi kha ka run rel duhmi si. Curuangah kan zate in rak dam uh, kan zate in hlim zet in kan um ding ih, kan ram dam seh. Ṭha bik in Pathian in thluasuah in pe ding ih, in enkawl vivo ding a si timi kha ka run rel duh si. Nan zate mang ṭha uh, sun ṭha uh.